Ana, hoy estoy en la casa de mi papá y he escuchado a mi tío roncar, dormir, y miren cómo ronca esta noche. ¿Ven? Así es como ronca. Y yo justo estaba por ir a... Mira qué lindo es el río desde el puente carretero. Mi papá está loco. Bueno, y de mañana no sé si voy a desayunar licuado de banana, no sé, porque eso le tengo que preguntar a mi tío, no sé. Pero bueno, adiós chicos.